Oke semuanya, hari ini anakku sakit, batuk, demam juga, terus flu ya. Jadi aku sekarang ini mau coba pakai obat tradisional dengan cara ngambil air dari pohon lengkuas. Ini seperti ini nih. Ya, kita akan ambil. Nah, ini pohon lengkuas ini yang akan kita coba ambil. Kita nanti akan potong sama golok ya. Nah, sekarang udah dipotong nih seperti ini. Tinggal kita ikat ya, masukkan di plastiknya. Kemudian diikat dengan tali kain yang aku beli ya di pasar. Plastiknya double ya, dibikin 2 supaya nanti kuat. Nah, selanjutnya kita ikat ujungnya dengan tali kain tadi, yang di bawahnya udah dikasih genteng ya, supaya nanti agak merunduk. Posisi akhirnya seperti ini ya, gentengnya di bawah supaya nanti airnya bisa keluar. Dan nanti besok kita tunggu, mudah-mudahan airnya keluar banyak supaya nanti bisa dijadikan obat. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata sekarang airnya udah banyak ya. Nah, kita ambil buat nanti kita berikan ke anak saya ya. Wah, air segini nih, lumayan ya, cukup ya. Dari hasil semalaman kita nuak, nih airnya kita dapat segini. Nah, airnya sekarang kita tuang ke gelas buat nanti dikasihkan ke anakku yang lagi demam, flu, sama pilek, batuk juga. Mudah-mudahan nanti cepat sembuh ya. Nah, kita kasihkan ke anakku yang lagi sakit supaya diminum. Wah, gak terasa apa-apa karena memang airnya air tawar seperti biasa ya. Dek, silak ini. Habisin deh, habisin. Habisin.